Pembahasan politik keu ka jeuet ka rhot keu matematik teuma nyoe. Ilôn hana kulayan mandum, ilôn nyang sila jih cok saboh, cok siri. Ilôn Syeki target, target lôn Syeki Akmal, hana laén, laén untung ilôn. Oh, bang nyoe memang dalam blacklist ni, Bang Akmal. Ha, nah, hana meulawan. Hana kupeurumoh juga. Bubuet cit murit. Tengok Aris nyan hana kupeurumoh. Kasô-kasô nyoe likot muka balah. Ha, hana kupeurumoh. Larai-rai ilôn sagai. Habéh. Ya, ya, ya. Tatok ulôn telepon. Tatok ulôn telepon. Tok, luar bèk dan pakai kupeugah. Ka beureh, ka beureh, ka beureh. Ka beureh, tatok ulôn telepon. Potran ulôn ka beureh. Semeter 74. Pak ubé pureh. Ya, itu ubé tinggai badan. Ci, ci, ci. Pak ubé pureh. Hana muphom, pak ubé pureh. Pak ubé pureh. Ilôn panyang meter 74, pak ubé pureh. Ya, pak ubé pureh. Pak ubé pureh, pak ubé pureh. Meter 74 panyang. Ingat, ada orang kujak lagi jinoe, bang, bang. Ai, peue jeuet lé 12 boh nol, peue jeuet lé 12 boh nol, peue jeuet lé. Mai tajaweueb. Boh pané. Ai, teungoh dege ku lah, nak peugah 15 boh nol. Kan Teungku Muha, Teungku Muha na geukalon, uroe jih na neupeugah sigoe sikureueng goe. Bak thon kali lôn peugah sigoe, dak masalah keu Syeki. Karena peristiwa war 17. Hana neupeugah aju teungoh dege ku. Lah hana neupeugah 15. Ha, di meukarat, bukan si salah. Teuma na cok referensi teuma nyan haba lôn, hai hana teuma, teuingat keu jeuet rhun keu meunan, hai dege, kupeugah meukarat-karat gameung, kubat meukeue teuma. Ha, beudeh neujaweueb meunyoe, meunyoe ka treb ka lumpui dua boh nol. Jameun dari bak YouTube lôn na kan, kalau kubantah sigoe na siwah ceh saksi. Sikureueng boh nol kukheun kon 12, kira-kira thon 2000 padub lé uroe nyan, teupeu milu cit. Karena mengingat lôn, Syeki teupeugah proposal, minta, memohon bantuan 3 miliar rupiah. Bak tulisan 3 miliar, bak nol yub, bak angka 30 juta. Buku peukaru tu. Nyoe padin, ai, Bang Meran nyang kutyping lé ngon sikheun padin. Ya, ya. Nyoe. Aja tadi tu. Boleh, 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 boleh. Nyan 3 miliar kan? Padit bloh. Padit boh nol. Kami hana ilôn hana bangai that. Hai, teuma meukarat. Meunyoe 3 miliar sikureueng, nyoe 12 boh nol 1 T. Hana bangai, hana bangai that. Nyoe padin ka beutôi, kon kuat peugah droe bangai, nyoe padin. Hana dudoe lôn, nyoe kheun jidroe. Nyang keu nyoe 1 miliar. Hana payah nol, bak bank. 1 miliar 12. Oke, kureueng boh nol meunyoe angka biasa, meunyoe angka péng ADR tetap 12 boh nol. Ah, kon, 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 kon. Alah. Tamah dua sagai, tamah dua sagai, kon, kon. Tak lé titik, tamah dua. Meunyoe titik nyoe kan mesti titik lagèe nyoe ka. Titik lagèe nyoe, nyoe tamah titik, nyoe tamah nol, 20 boh teuk likot hana meudaleh. Nyang ka ADR geuboh na. Iya, bak, iya, bak kontrak lagèe nyan tuléh. Mesti na kontrak, droe na proyek, na mesti pekerjaan. Ah, nyang ka nyang kupeugah. Saluran, kon ka? Bajet jih kan? Bajet jih mesti 1 miliar. Naik tamah nol ukeue dua boh, tapi kon 12. 11. Sikureueng tamah dua. Ha, meunyoe bak ATM lagèe nyoe, belum mahal kan, meunyoe tegon. Ka beutôi. Beutôi, contoh 100.000 lagèe nyoe, 100.000 bak ATM. Oh, nyang keudua boh nol tamah, kon 12 cit, 12 tamah. Dua boh nol tamah, ADR. Tapi ka beutôi, Bang Imran. Kiban mata péng ADR nyan bak nyan, bak Google. Ka beutôi, Bang Imran, 12 boh nol berarti. Salah, salah. Kon 12, 11. Bak ATM jih jak cit, bak ATM Bank Mandiri, Bank Barangkapeue jih jak cit. Tetap lagèe nyan. Nyoe padin nyoe. Nyan sampai. Hai. Oh, hana, hai, hana teubangai that meunan. Jadi, bèk lé tapping nyan, piôh keu dia, kuat, mah, hana penting. Oh. Kuat, tengok, tengok. Pas tengok, tengok, tengok. Enggak na pembahasan macam 12 boh nol ujong terpisah dengan arti rupiah, hai apa. Selain itu pun, wai, jadinya, cuma salah itu, cuma. Barang, barang, barang. Hai kali kau cerita. Ilôn kan? Kan, punya hitungan. Peugah bak ureueng droen. Thôn 2010, Jalan Lumpang Sulu Timu, tumboh keudeh bak warong bu, almarhum Kak Apaki, bak warong bu Kati Bungka. Nyan kan, similiar 800. Nyan nyang teken kontrak lôn, kupinjam perusahaan Haji Daud Bintang Kejora. Kan dukuk nol jih nan, teken kontrak. Makanya hana bangai that. Ka beutôi. Bang Imran, si Tommy peugah beutôi. Kon nol nyan meunyoe bak kontrak na itamah memang dua boh ukeue. Li titik tamah ukeue dua boh. Ka, beutôi. Itamah dua boh ukeue, titik dah itamah, 10 boh. Meunyoe 1.000 dua boh nol itamah. Meunyoe 100.000 lhèe, oh. Ibarat meunyoe 1 juta lhèe boh nol itamah. Meunyoe similiar teutap peuet boh nol itamah, nyan angka IDR nyan. Oh, nyan ampun. Dua boh biasa itamah. Jadi bak ATM bank kan, bak ATM bank taklik kan, cek saldo. Tetap lagi nyan itamah. Han, balance bak nyoe jeuet cit neu, bak koin peue meusigoe, bak Bitcoin atau pat-pat mantong, watèe neujumlah keu IDR cukup le nol. Tapi keu pat mai that jai péng ka, atau bak peue, bak investasi luwa nanggroe ka na. Watèe tabalek keu nanggroe, teukeujot deuh, oh, keu IDR cukup le, phon-phon kan berupa dolar ka na. Pembahasan politik keu ka jeuet ka rhot keu matematik namanya. Kon mai droeneuh baroesa hana dong, hana jih kan. Hana dong kantor sagai. Sebetul jih ka beutôi. Ah, ilôn hana kulayan mandum. Ilôn nyang istilah jih cok saboh, cok siri. Ilôn Syeki target. Target lôn Syeki Akmal, hana laén, laén hana tueng ilôn. Oh, bang nyoe tamong dalam blacklist jih, Bang Akmal. Ah, nah, hana meulawan. Hana kupeureumeun juga. Bubuet cit murit. Tengok hari nyan hana kupeureumeun. Katoe-katoe ureueng likot muka balah. Hana kupeureumeun. Larai-rai ilôn sagai. Habéh. Ya, ya, ya. Tatok lôn telepon. Tatok lôn telepon. Tok, luar bèk dan pagi kupeugah. Ka beureh, ka beureh, ka beureh. Ka beureh, tatok lôn telepon. Kontra lôn, ka beureh. Watèe na ongkir badan, purih saja tinggai. Bukan rumah. Hai, purih, purih lôn 76 kilo. Pak ubé purih, ci. Pak ubé purih 76 kilo. Panyang. Hai, ilôn tu aja na. Ilôn panyang simeter 74. Pak ubé purih. Ya, itu ubé tinggai badan. Ci, ci, ci. Pak ubé purih. Anak muda, pak ubé purih. Pak ubé purih. Ilôn panyang simeter 74, pak ubé purih. Ya, pak ubé purih. Pak ubé purih, pak ubé purih. Simeter 74 panyang. Buka mim Alfaru. Ci jelaskan, pak ubé purih. Apa ke? Nah, itu yang percaya diri dia biasa mantong. Pun si cok apa kilo, si cok lah ubé purih. Jadi, nyan kan, nyan bak TikTok nyan ilôn ka selesai, ka istirahat. Ah. Boleh, Bang Imran. Berarti ka final lah, eh? Tapi pengumuman ka tanggal 15, eh? Mana Bang Rizal? Oh, tanggal 15. Dah dengar apa Bang Rizal nak. Tanggal 15 diumumkan bak media, pasangan calon gubernur dan calon bupati wali kota se-Aceh yang didukung oleh Partai Aceh. Nyan tanggal 15 diumumkan. Deklarasi tanggal 25. Tapi bak website Partai Aceh ditunda juga. Cuba nyang beutôi kan. Nyan aku doa lam beutôi. Tanggal 15 dah dia peugah haba lom. Lusa ureueng ramé, ureueng ramé. Ureueng ramé dah, ureueng ramé lôn kuleh lom tu. Kon agam rah hana agam diumum tu peugah rulung nyan aja deh. Nyang meunan tu. Kon bak website Partai Aceh ditunda, hana ipeugah tanggal watèe meunyoe proses jih berlanjut. Ke proses-proses tahapan jih mantong berlanjut. Jadi, asoe rapat malam baroe, Teungku, asoe rapat, kali geupèh palè. Tanggal 15 geuumum bak koran pasangan calon nyang didukung lé PA. Tanggal 25 deklarasi. Putra lom. Oh, gohlom na bak website, neupreh malam teungoh kadang itamong, nyoe teungoh. Daftar. Daftar, mulai tu, 27 tapi dia daftar dirahasiakan. Pukul 27, pukul 28, pukul 2 kurang lhèe uroe watèe. Jadi kalon. Hai keputusan ka na, bèk salah. Aku meunyoe bak website, nyoe website Partai Aceh inoe. Abak baroe Mualem deungon telepon pimpin rapat. Ah, ka jeuet, ka jeuet lagèe nyan ka. Cok keputusan. Ka beureh. Bahan pahu. Jadi keputusan ka na ipeugah itunda hana tanggai 15. Cuma tak uji tu. Hana tanggai 15, hana deklarasi kan? Betul. Hai. Hana pengumuman. Taraha. Oh, Imran. Taraha droeneuh. Han, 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 ilôn luwa gampông kali nyoe, han lôn tem lé banda kabi. Hai ka meunang Mualem, ngon karaha lôn droeneuh pih benda deuh-deuh gob. Hana. Pane na raha lôn, droe tantang keu Mualem lôn, nyang salah, nyang cara berpikir terlalu sempit, primitif cara seumiké droe bak diba. Payah trek luwa gampông lom droe hanjeuet meurantau nyan. Pane peue Mualem lôn. Han meubacut pih. Ilôn ni ka lagèe Rizal Pasé, saya dengar su Prof Hanifah ka ting. Oh, nyan ka raha lôn sang-sang ka teuingat kok. Gubernurnya terlalu sang-sang. Padahai ka tahu Aceh. Nyoe teuh kiban han raha deh, hana lé keunong bacut. Oh, ka. Watèe geuwoe u rumoh geupuwoe pisang goreng, ka na. Adak lôn keu nyan cit. Nyoe kan peugah keudroe, teuma kan na droe. Beutôi, teuma adik tok hana gabi péng cit. Pun ada lakèe péng bak nyan. Lé watèe Bang Hanif. Penting nyang ka meusti geuduek. 5 thôn nyan kiban Aceh geupeugöt. Mampu geuh, jeuet geuh, maté meubacut. Nyan dah seumiké secara luwa. Abak Aceh nyan mulai di Aceh Teumieng, iho Sabang, iho Aceh Singkil, Subulu Salam. Iho Lukop, iho kon lôn sagai, lôn peue lah sidroe ureueng sagai. Tapi geuakok patok jameun ka hinan goe lewat dah. Oh, mana aku tahu ya. Hana keutung lé. U Geubang keudeh wéh salah lôn gakok patok jameun. Baru, weh, baru ka hati kah? Aduh. Kiban, Prof? Droeneuh ka ring hati teungoh kah? Hana, lôn tim seh. Tim seh sagai. Lôn hinan sagai. Ka geupeucah, baru. Hai meusidroe dewan beurasa hai lewat. Kupeue? Hana lewat lôn, kok jai lewat dewan. Cuma lôn teutap kutung tim seh. Hana kuturi lôn. Meunyoe jabatan, ukuran meunyoe tingkat Aceh Timu, insya Allah akan tahai kong gulam. Tapi han kutueng. Hai, keuroku. Ilôn nyan, meunyoe bak partai jinoe lôn ka lé bak Barakat, ka lé di bawah Jari, kan? Di bawah Ermiadi lôn. Departemen Pemenangan Partai Aceh Pusat, lôn anggota. Adi Barakat. Hai, Pak Imran, neupasoe lôn keunan sidroe. Bukan neupasoe, bèk, dapet ukeue dang musuh, bukan mubeuh ilèe. Neupeugah laju. Neupeugah laju. Nyang kontor-kontor media. Hana lé, kon lé. Barakon di bawah Nur Jari. Departemen Pemenangan lôn. Berarti hana jeuet lé keu lôn cuak, kan? Cuak. Memang neupreh droeneuh, Prof, eh? Neubalah dendam, memang geutak teubeuh droeneuh. Neupreh. Cuak pane nyang lôn tukang kheun. Awak droeneuh lah nyang kheun-kheun gob cuak. Cuak, pengkhianat. Lôn pane datang bak kheun gob. Ngon teungoh kubaca nyoe beurita ya Sinwar nyoe that brat galak. Aduh. Kira-kira, padub boh kabupaten nyang meunurot droeneuh Bang Imran ék dikuasai lé PA? Nyang ipeuduek lé partai PA? Aceh Teumieng, Aceh Teumieng, Aceh Timu, Aceh Utara, Lhokseumawe, Pidie Jaya, Pidie, Aceh Rayeuk, Kota Sabang, Meulaboh, Aceh Jaya, Aceh Selatan, kabeh nyan sagai paléng-paléng. Nyan nyang paléng berpeluang. Aceh Rayeuk, ha, Aceh Rayeuk tamong, Bang Imran. Tamong, tamong. Kau nyang bèk Bang Imran lawan Tungso. Berarti ka meunyoe lagèe nyang prediksi meuseue meunang ka. Hana payah pemilu, kan hana payah pemilu pilih kan. Hana payah pilkada pilih. Kan, tapi kan di lôn kalon nyoe dua droe calon, lôn ka mikir kan. Nyoe dua droe calon payah bacut. Walaupun dia lawan hana tiga. Lawan, droe ku yakin ku meunang Mualem. Nyoe kan ka kuat 15 Mualem. Lôn ka ureueng netral. Prediksi, ya. Meunyoe ngon empat buah lawan. Tapi ngon Badar, na lah leupie. Na lawan, Prof. Ngon teuga pertarungan. Ya. Ya, peue teuma keukuatan gobnyan tu? Ka nyang keu, tapi nyoe dua droe gai, sabat ureueng nyang penting kon Mualem kan. Nyoe kan, pasti hai piléh Mualem, Badi. Ya, dan tapi Dumso mantong lawan nyang kon Mualem teutap piléh. Nyang bagi-bagi ureueng nyan. Bukan Umbuh Ci. Gimana, gimana? Umbuh Ci popularitas jih, tas jih kurang. Kan nyan, Badi. Iya, beutôi, Om, dengar deh. Om Bus memang hana ituri, tapi bagi ureueng nyang penting kon Mualem, ya pasti piléh Dumso mantong. Ya, nyoe dua droe calon. Jadi, nyoe dua droe calon nyan rentan that nyan. Kemenangan. Ah, ureueng meunyoe hana ituri, hana piléh. Kecuali geuék ngon Haji Umar. Nyan prediksi droeneuh, Al Faruq. Kan paléng-paléng meunyoe ji na cit Bang Intan kah? Ah, taduek sigoe tu, keunan cit nyang golongan nyang meunan. Takalon. Apa memang ujong cerita alah, meukeudeh ju. Sabab ureueng Bang Intan kan idong beutôi-beutôi nyan mesti ngon péng. Na péng, teuma na ék geujok péng. Dan kiban cara ada peublawa. Meunyoe dua boh calon aman. Kan golongan-golongan pih nyang asal dari jangan Mualem pih hana lé cit. Di pedesaan-pedesaan pane na lagèe nyan, nyan di perkotaan lagèe. Ureueng-ureueng nyang memang stand di media kan. Meunyoe nyang di pedesaan. Meunyoe tingkat gampông berarti meunyoe na pemilih 200, paling ubit nan 100 PA. Mualem lah nyang ituri. 100 tetap PA. Nyan pemilihan legislatif. Jadi, rakyat kabupaten maksudnya, kota jih nam droe, lagèe Aceh Timu, lhèe droe tu, di. Penambahan tu ngon seurang Mualem nyang jimeunang. Emang droeneuh cit nyan neupreh, eh? Hai, ya, nah. Kan, Bang Irah hana pat bantah lé meunyoe bak media. Nyoe meunan Bang Irah. Tadeungoe. Nyan ilèe jukon, peue nyang jukon kan? Bendera nyang, peue-peue nyang jeuet ilèe kan? Olah kan? Bendera UU PA, berapa? Ya, 30, 70 kan? Rumoh ureueng gasien. Nyan taeu eunteuk main meurang ka ibloe moto laén. Peugah laju kan? Ilôn hana lôn bloe moto, jeuet moto nyan. Bukan, droeneuh baik berat jika layak harus senang. Meunyoe sempat droeneuh susah, hana patéh lé. Abang boleh, abang ho peuduek di Imran. Droen woe keunoe jilèe di taeu payong paih bak PEMA nyang jih direktur pun di peuduek. Nè, oh, meunan, duek ju inan di Denmark inan. Jenderal peubuet nanggroe keunoe geutahé. Peubuet keunoe keu janggoe. Bèk meulabu-labu lé. Ah, bak komisaris pun taeu eunteuk nyang cocok. Ada komisaris bak pemerintah daerah. Ai, bak komisi penyiaran nanti, Madun. Komisi penyiaran tu cocok. Tapi ai. Bang Imran. Oh, Bang Imran. Droeneuh jeuet neubi kritik dan saran keu Panglima? Han. Ha? Hanjeuet. Hantom, hantom tu. Oh, du diskusi meunan hana. Nah. Hana, pane na. Oke, Mualem ke bak TikTok nyoe kah? Oh, ni droeneuh ke rumoh gobnyan. Meunyoe lôn rumoh gobnyan, sabe-sabe kutem bi. Masalah rumoh gobnyan mah keunan batas. Na watèe untuk keluarga, keunan nyan. Watèe jih na sigoe pajan, watèe dilapor nyoe lé awak PA Meulaboh, dilapor awak proh kantor PA keunan. Nanti kan, pada waktu kau likot nyoe. Na, nyan na peugah haba keu saja. Peugah, nyan jih Mualem, geucabut di laporan nyan. Nyang lapor soe? Awak DPW Meulaboh. Nyan geusak ayat drop, nyan hana jak. Jadi meunoe Mualem. Bèk na anggap ureueng nyang seutia ngon droen nyang na lingkaran droen, hana teuntèe buka. Ipat di Aceh Singkil kadang dipat ideh hana pernah meurumpok ka 15 thon damé, tapi teutap seutia. Nyoe, laporan nyan cabut. Nyan bak media, bèk tanggapi. Oh, tapi dah ka peugah bak inoe jari sigoe, cabut di laporan. Bisa ka cabut. Nyan rot meuta, kon meunan buah ba pikeu raya lom tu. Geukeundok kan? Cabut laporan dudoe. Hai, nyang lapor keu gobnyan awak PA Meulaboh. Iproh kantor ramé-ramé. Jadi, kamoe meunang Mualem kana bahan lom. Hanya meunang Mualem, na pantau geuh dalam kepemimpinan geuh nyan, pat hana pai neukritik kamoe na. Nyang lagèe lôn kan, pane mungken kuat kritik geuh nyan kan. Tanyoe gapu bak ujong punyok. Kadang-kadang lôn hana harôh cit dalam nyan. Lôn woe gampông mantong, kana lôn na blang biôk, na glé biôk, ka keuh. Adoh lalè di Banda. Lalè Banda meuteumong dog glé ngon blang lom. Hai, kiban lé Pak nyoe tanggapan ureueng droen tentang pelaporan nyoe Yara Safaruddin keu Ombudsman digugat dah. Tentang gugatan nyan nyang kiban nan, ci pandangan bak teupeu. Masalah wastafel nyoe. Pane na masalah PTUN. Oh, okey. Masalah nyoe ke, masalah migas. Masalah korupsi, masalah korupsi ini, adik Kausar, adik Kausar terlibat. Wajar lah laporkan. Biasanya, ai, peugah berita kontroversi nyang peureulèe peugah. Karena meunyoe tabaca berita kan seakan-akan Safarudin hana ahli pro rakyat nyang meunan. Tapi meunyoe tatelusuri, masalah Pertamina, masalah item teken Pertamina kan? Iya, deungoe lé, seakan-akan meunyoe tabaca berita Safarudin hana pro lé keu rakyat. Meunyoe taeu judul berita, menolak blok migas untuk Aceh, gubernur digugat ke pengadilan. Ka. Tapi wan hana pro Aceh lé judul, kan, menolak. Ombus nyan geutolak migas nyan. Ka meunan? Beutôi. Pengertian judul nyan Ombus nyang tulak, maka nyang lakukan gugatan dari Yara. Yara beungèh. Dan meunan dah hana geutulak, hana péng lom Aceh. Peue geutulak. Nah, ka beutôi nyan. Judul kontroversi, kontroversi beutôi. Meunyoe nyoe kan karena meunyoe tatelusuri peue nyang geutulak nyoe kan, memang lagèe contoh miseue BPMA nyan kan perusahaan daerah nyang dijok wewenangan mengelola LPG, miseue lé di, peue, dikelola lé Aceh. Tapi PJ Bustami kan hana geunyoe, hana geusetujui. Ya, meunan. Nyoe watèe tatelusuri u dalam. Taeu pih meunyoe taeu bak judul kan beda-beda judul berita jih. Teumasok watèe lôn baca tanyoe nyoe bèrèh bacut, menolak blok migas untuk Aceh, gubernur digugat, oh, gubernur digugat ke pengadilan. Ya. Lé-lé peukheun Tumir, BPMA kok perusahaan daerah, ya? Man? Nyan kan badan. Ya. Badan kok perusahaan daerah, BPMA. Yang dikelola di daerah, dijok wewenangan untuk mengelola, dikelola di daerah pula. Benar. Kan mandum sesuai kan dengan beda dengan perusahaan-perusahaan Medco kan? Ya, ini bedanya, beda artikan bahwa di pengelolaannya, di pengontrol. Medco nyoe kan operator aja. Kan nyang peureulèe peugah perusahaan Medco nyoe kan beda ngon BPMA kan. Si ka beutôi, peue bunoe na peugah, migas, migas. Meunyoe lagèe Medco kan nyoe kan ata, peue na peugah, ata swasta. Kan nyoe operator dikerjasama dengan pemerintah, itu kan pihak ketiga darinya. Yang perlu tapeugah bahwa BPMA juga pemerintah, kan. Ada kewenangan UUPA, pengelolaan migas untuk Aceh, fungsi jih sama dengan Pertamina di BPMA. Ya. Cuman kan,